En el 2022 vivimos más de 8.500 horas de experiencias memorables, en las que las marcas se acercaron a sus audiencias interrumpiendo sus rutinas diarias y sorprendiéndolas con activaciones únicas. Conectando a través de innovación, creando formatos disruptivos, impactando a las audiencias. Las actividades BTL que se vivieron en el 2022 fueron inolvidables. Convertimos sueños en realidad y conectamos a las marcas con centenares de usuarios del Metro de Medellín. Y con medios, creamos momentos que conectan.